Horas ma hubanta haganupan. Selamat pesta Bapa ma hubanta haganupan, Bapa GKPS saresort Bekasi. Janah partonggoan borngin on, seksi Bapa do na mangidangi. Paima ipungkah acara partonggoanta borngin on, ibere hanami panorang hubanta saat teduh. Saat teduh imulai. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 241, ayat 1 tambah 3, malas do tong uhurhon. Malas do tong uhurhon bani Jesus na tongtong mangindahi hajolma, ase Ia paluahon jolma manisia in humbani hamagoan in. Malas do tong uhurhon, ai parrubei ahu tongon, bani arta na maharga, binar bagas ni Tuhanta, bai ganup pabujur in mangirikkon Jesus in. Ibagas Goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai dob ni uhurmu, dearan do ai ase hagoluhan, sai pujion ni bibirhu do Ham. Sonai ma, sihol do pujionku Ham sadokah ahu manggoluh. Marhitei goranmu, hupaherbang do tanganku dompak datas. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja siparmonang na dob manaluhon kuasa ni sibolis ampa hamatean. Pujionnami do goranmu halani banggal ni idop ni uhurmu bennami. In ma marhiteihon na totap Ham sirsir patumpuhon hanami na loja anjaha boratan halani dosanami. Sai holong ma ateimu mangidah hanami, sai roh ma Ham hubani humpulannami on, mangajamkon idop ampa holong ni ateimu, do hanami roh hu lobeimu. Jalo anjaha paluah Ham ma hanami, ase sintong hanami margoluh na baru, laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Marhitei Jesus Kristus Tuhannami, balosi Ham ma hanami. Amen. Mandoding ma use hita humbani Haleluya nomor 401, ayat 1 tambah 4, Hupuji, hupasangap Ham. Hupuji, hupasangap Ham, Bapa pardear layang, ganupan pakon Kristus. Ai haganup nasiam, na tardidi hubagas Kristus, Kristus do iparhiouhon nasiam. Galatia 3 ayat 27. Pandidion ai ma sada horja na mapansing hubanta jolma pardosa. Halani marhitei pandidion ai ma sada kesempatan, dalan ija hita boi masuk, terdaftar gabe anak, boru, atap pe warga ni harajaon ni Naibata. Marhitei pandidion ai gabe matei do hita ibagas dosa janah manggoluh ibagas Tuhan. Mararti halak na dob tardidi ibagas goran ni Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing, domma tongon ai sada ampa na dob marparhiouhon Kristus. Pakeian, hiou, ai ma sada contoh na nyata na igambarhon banta bani goluhta on. Halani siap ari do hita mamakei pakeanta. Marhiouhon Kristus ai ma dihut ambil bagian ibagas Kristus, sada pakon Kristus, marhajongjongon, marhadirion ibagas pakon marhiteihon Kristus. Hasadaon pakon Kristus boi ialami hita ibagas hataridahonni marhitei haporsayaonta bani Kristus. Domu hujon, boi ma jaloonta hata ni Naibata bani Markus 16 ayat 16, na mangkatahon, na porsaya janah tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Bani panorang pandidion ai do ijalo hita, iparhiouhon hita Kristus ai. Na gabe sungkun-sungkun banta sonari, sonaha ijaga ham do haborsihon ai hadirionmu bahasa na dob iparhiouhon ham Kristus? Ipakei ham do bani goluhmu hiou Kristus ai atap na itanggali ham do? Patuduhkon hita ma tanda biar pakon hataridahon ni na dob iparhiouhon hita Kristus ai bani goluhta i tongah-tongah ni keluarganta, kuria ni Tuhan, masyarakat pakon negara bani ganup panorang maningon ma sintong-sintong hita mangkagoluhkon hakristenonta marhitei na dob tardidi hita ibagas Kristus, na marhiouhon Kristus humbani unduk pakon toruh ni uhurta. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Sipaluah hanami, pagolpa, ajari Ham ma hanami tongtong, ase bani ganup goluhnami ipataridahkon hanami tanda ni na dob iparhiouhon hanami Ham janah ihorjahon hanami harosuh ni uhurMu. Amen. Paima itangar hita ambilan, parlobei ma hita mandoding humbani Haleluya 407 ayat 1 das hubani 2, Puji ma Jahowa. Puji ma Jahowa, Tuhan Naibata, ai marjumbalang do goranNi in. Haganupan jolma sai marsombah ma, inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Naibata, sihol ma ibogei hita hata ni Tuhan, ase pasirsir hita ma uhur pakon pingkiranta. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa ibagas Tuhannami, Tuhan Jesus Kristus. Tarima kasih diatei tupa tongon Tuhan isombahkon hanami hu Bamu. Bani haganupan idop ni uhur, bani haganupan holong, bani haganupan panramotion pakon sampur tangan ni Tuhan bani pargoluhannami. Holong tumang do Ham Tuhan hubannami on. Iahapkon hanami do in bani pardalanan ni goluhnami, na totap do hape ibastui, iurupi, ihasomani pakon ipargogoi Ham hanami. Ai do mambahen mangasup margogoh, berkekuatan Tuhan mandompakkon ari-ari ni goluh on bani haganupan situasi. Tarima kasih ma Bapa. Tuhan, bani partonggoannami na iadongkon i Resort Bekasi panorang on, mulai hun Purwakarta, Karawang, Cikarang, Tambun, sonai age Bekasi. Tuhan, bani na sihol ibogei hanami hata-Mu in, buka Ham ma tongon uhur pakon pingkirannami, ase marulih hanami Tuhan bani hata-Mu. Ase hata-Mu na sihol ibogei itangar hanami, panondang ma in, rigapan ma in, sijolomannami ma in poltik, mandompakkon, mandalani pardalanan ni goluhnami sebagai halak na porsaya hu Bamu. Tarpuji ma goran-Mu ale Bapa, ibagas Kristus Jesus Anak-Mu in, martonggo marondos ma hanami. Tuhan ma tongtong mangkasomani, mamasu-masu ampa manramotkon hanami. Bagas Kristus Jesus diatei tupa ma Bamu. Amin. Salom ma hubanta haganupan. Horas hita ganupan kuria ni Tuhan na adong, ai ma i Resort Bekasi on. Tuhan ma tongtong mangkasomani. Tuhan ma tongtong na manramotkon. Tuhan ma tongtong na mamparmudu-mudu, manogu-nogu, mambere semangat gogoh hubanta. Tarlobih ma ai tene bani masa-masa, boi hatahonon masa-masa pandemi sondahan on. Ase ulang gabe galek, ase ulang gabe mandolei, mandatei pangahapta, ase totap ma hita ibagas Tuhan. Horas ma hubanta haganupan kuria ni Tuhan. Purwakarta, horas ma bani nasiam. Karawang, horas ma hubanta. Cikarang, salom. Tambun, horas ma homa. Sonai age Pamatang Resort, ai ma kuria ni Tuhan Bekasi, horas salom ma hubani hita haganupan. Nasiam bapa inang na maposo, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Tuhan ni Naibata na sihol ondos hubanta, ai ma bani panorang bodari on, ai ma ibuat do humbani Daniel, buku Daniel 6 mamungkah humbani ayat 1 ronsi ayat 17, 15. Salinari hita ganup na hinarga ni Tuhan, hata Tuhan na gabe sipaingat banta bani partonggoanta, ai ma ibuat humbani buku Daniel. Daniel bindu 6 mamungkah ayat 1 das hubani ayat 15. Nami hata ni Tuhan, riap hita mangihut-ihut ibagas uhurta. Anjaha si Darius halak Madai, ai ma gabe raja sanggah marumur ia 62 tahun. Ihadiarhon si Darius do mangangkat 120 gubernur, ai ma na pinabang bani haganup harajaon ai. Anjaha na mangopalai ai tolu menteri do. Si Daniel ma sada hunjai. Bani sidea ma mambere pertanggungjawaban gubernur ai, ase ulang maborat tu urusan ni raja ai. Tapi atasan do si Daniel marimbang menteri ampa gubernur ai. Ai adong do bani tonduy na tarsulur. Jadi isurahon raja ai ma pabangkitkonsi gabe ganup harajaon ai. Jadi menteri ampa gubernur ai ma dalan laho mangaduhon si Daniel pasal na mardomu hubani harajaon ai. Tapi seng adong jumpah sidea dalan laho mangaduhonsi atap hasalahan aha pe. Ai bujur do ia, anjaha seng dong jumpah bani halepakon atap na salah pe. Jadi nini halak ai ma, seng anjai jumpah hita dalan laho mangaduhon si Daniel, anggo seng dapot hita ai na marpardomuan bani titah ni Naibata. Jadi sariah ma, roh ma menteri ampa gubernur ai bani raja ai, nini sidea ma, Ham Raja Darius, sai manggoluh ma ham lalap. Haganup menteri bani harajaon in, na sangap-sangap, gubernur, sipanuturi ampa puanglima, domma mambahen haputusan, ase ibahen raja in paraturan ampa undang-undang, ase anggo adong halak na mambahen pangaduan hubani Naibata atap jolma ja pe, ibagas 30 ari on, sobali hubamu ale rajanami, maningon timpalhonon do ai hubagas liang ni singa. Halani ai ale rajanami, bahen ham ma paraturan anjaha patotapkon ham ma surat, anjaha ulang mubah be ai domu bani undang-undang ni halak Madai pakon Persia. Jadi itotapkon Raja Darius ma paraturan ampa surat ai. Ia si Daniel, dob ibogei pasal paraturan na dob tinotapkon ai, laho ma ia hu rumahni. Adong do bani kamar pardatas ni rumahni, jendelani buha dompak Jerusalem. Manrogop ma ia ijai tolu hali sadari, laho martonggo ampa mangkatahon tarima kasih bani Naibata, songon na somal ibahen na saindokah. Jadi roh ma halak ai sariah hu rumah ni si Daniel, gabe dapot sidea ma ia martonggo anjaha marsombah i lobei ni Naibata. Dob ai roh ma sidea hu lobei ni raja ai, anjaha isahapkon sidea ma hubani pasal paraturan ondi, nini sidea ma, ale rajanami, ai lang domma itotapkon ham sada paraturan, paboa anggo adong atap ise na mambahen pangindoanni ibagas si 30 ari on hubani Naibata atap jolma ja pe sobali hubamu, ale rajanami, ai lang timpalhononkon do ai hubagas liang ni singa? Nini raja ai ma mambalosi, totap do hata ai, humbani undang-undang ni halak Madai pakon Persia, na so malo ubahon. Jadi nini sidea ma i lobei ni raja ai, ia si Daniel, ai ma sada halak humbani halak Jahudi, na tarbuang ai, seng parduli bamu, ale rajanami. Age pe bani surat larangan na dob tinotapkonmu ai, sai martonggo do tong ia tolu hali sadari. Dob ibogei raja ai pasal ai, pusok ma uhurni. Anjaha ipingkiri ma dalan laho paluahkon si Daniel. Marpala-pala do ia ronsi sundut mata ni ari, mangindo laho paluahkonsi. Nai ma dasni hata ni Naibata. Sahali nari hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus. Salom, horas ma hubanta haganupan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, aha do na sihol ipaondos hata ni Tuhan on, na gabe siutonta tene, na gabe siusihonta pesan rohani hubanta, halak na porsaya hubani Tuhan sondahan on, mangihutkon ai ma potret kehidupan ni Daniel. Sada halak hita ganup na hinarga ni Tuhan, na bujur hubani Tuhan, na salalu marondos hubani Tuhan, sada halak setia hubani Tuhan, age pe nasiam bapa inang na maposo hita haganup na hinarga ni Tuhan, bahat tantangan, bahat rintangan, tetapi marhiteihon ambilanta on, ipatugah do kesaksian kehidupan rohani ni yang sangat luar biasa, begitu kokoh kepada Tuhan Naibata. Jadi hita ganupan na hinarga ni Tuhan, kesaksian kehidupan kesetiaan kepada Tuhan itu yang mau diperlihatkan oleh kebenaran firman Tuhan ini, kita adopsi, untuk bisa kita teladani, untuk bisa kita tiru di dalam perjalanan kehidupan kita sebagai orang percaya kepada Tuhan. Mungkin ibu saudara na maposo, kita semua di dalam Yesus Kristus, melalui kebenaran firman ini diingat kita, bagaimanakah kesetiaan kita kepada, bagaimanakah kesungguhan kita memperdalam spiritualitas kita, iman percaya kita kepada Tuhan. Jadi melalui kebenaran firman ini, Bapak Ibu Saudara, kita ditantang, kita dicek kembali untuk melihat bagaimana iman kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Apakah iman kita sudah sungguh-sungguh? Apakah iman kita sudah 100% bersandar kepada Tuhan dan tidak akan goyah dan tidak akan kalah oleh tantangan yang berat sekalipun? Jadi kalau kita melihat kesaksian kehidupan Daniel, Bapak Ibu Saudara, sungguh luar biasa. Pesan rohani yang mau disampaikan buat kita melalui kebenaran firman ini, yang pertama adalah bagaimana supaya kita dalam kehidupan ini memiliki iman yang kokoh, memiliki iman yang teguh, memiliki iman yang kuat perjalanan kehidupan kita tidak akan goyah, tidak akan rapuh tidak akan kalah oleh karena apapun. Jadi, ini yang mau disampaikan kebenaran firman Tuhan, Bapak, Ibu, Saudara, melalui kehidupan Daniel. Waktu itu, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, Daniel dengan bangsa Yehuda, bangsa Israel, mereka sedang terbuang ke Persia. Jadi waktu itu, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, Persia dipimpin oleh seorang raja dari Madai yang bernama Darius. Mungkin kita tahu bagaimana keadaan situasi bangsa orang yang terjajah. Kan itu, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Tetapi yang luar biasa kita lihat di sini, walaupun Daniel adalah orang-orang yang terikut di dalam pembuangan itu, tapi kesaksian yang mau disampaikan oleh kebenaran firman yang bisa menjadi contoh buat kita, Bapak, Ibu, Saudara, sebagai pengikut Kristus yang setia, bahwa Daniel tetap diperhitungkan. Walaupun di pembuangan, walaupun di negara orang, Daniel tetap bisa diperhitungkan. Salah satu contoh, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, dia bisa menjadi salah satu menteri yang terpenting di kerajaan Persia pada waktu itu. Bahkan karena kemampuannya, oleh karena Tuhan, banyak orang-orang yang di sekitarnya yang cemburu. Banyak orang-orang yang di sekitarnya, para menteri yang lain, tidak suka. Karena mereka tahu bahwa Daniel itu adalah orang Yahudi. Orang yang dibuang ke negara mereka. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, mereka berusaha mencari jalan untuk menyingkirkan Daniel. Jadi, kalau kita melihat tadi dari kesaksian Alkitab kita, tidak ada jalan bagi mereka untuk melihat kekurangan, kelemahan daripada Daniel. Karena apa? Kita melihat kesaksian Alkitab, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, disebutkan di ayat yang kelima. Age ibasa hanami ijon tene. Jadi ipindahi menteri ampa gubernur ai ma dalan laho mangaduhon si Daniel pasal na mardomu hubani harajaon ai. Tapi seng adong jumpah sidea dalan laho mangaduhonsi atap hasalahan aha pe, ai bujur do ia, anjaha seng dong jumpah bani halepakon atap na salah pe. On ma idah hita, hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Lang boi ibuat, lang boi itonggori, itorihi kekurangan sekecil apapun dari Daniel. Berarti bisa kita bayangkan, Bapak, Ibu, Saudara, bagaimana cara hidup Daniel, cara kerja Daniel. Dia adalah orang yang jujur. Dia adalah orang yang baik. Dia adalah orang yang cekatan. Dia adalah orang yang bekerja secara perfeksionis. Sungguh luar biasa, Bapak, Ibu, Saudara. Apa yang dapat kita lihat dari kesaksian kehidupan Daniel, sehingga walaupun dia adalah salah satu yang terjajah, tetapi bisa menjadi menteri yang terpenting di kerajaan Persia pada waktu itu. Mungkin kalau Daniel hanya biasa-biasa saja, dia tidak mungkin bisa begitu menduduki posisi yang sangat strategis. Bahkan disebutkan di sini bahwa dia adalah menteri yang paling berpengaruh posisinya di bawah Raja Darius. Dan itu yang membuat teman-temannya merasa tidak suka. Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, tentu ini adalah satu contoh buat kita orang Kristen yang ada di, boleh dikatakan, di daerah perantauan ini. Bagaimana kita bekerja secara baik, bekerja secara jujur, bekerja secara luar biasa spektakuler, melebihi rata-rata sehingga kita walaupun di mana tetap bisa diperhitungkan, bahkan lebih baik dari yang lain. Tentu itu dibarengi dengan cara kerja yang luar biasa juga, sebagaimana Daniel. Dan Bapak Ibu Saudara kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, kesungguhan kesetiaan Daniel kepada Tuhan sangat luar biasa. Walaupun ada orang yang berusaha menangkapnya, menyingkirkannya, dan membuat suatu peraturan, menetapkan satu peraturan bahwa siapa tidak setia, tidak menyembah Raja Darius, akan ditangkap. Ini hanya jebakan untuk Daniel. Tapi apa yang terjadi, Bapak Ibu Saudara? Setelah ketetapan dan peraturan itu disahkan, apakah Daniel takut? Ayat 11, kita baca ayat 11. Dob kose ibogei ai nini, laho ma ia hu rumahni, martonggo ma ia hubani Tuhan. Jadi, Bapak Ibu Saudara, Daniel tidak takut. Daniel tidak tunduk. Artinya, Bapak Ibu Saudara, na maposo kita semua yang dikasihi oleh Tuhan, walaupun ada kemungkinan jabatannya akan dicopot dan memang harus dicopot, dan dia akan dimasukkan ke kandang singa, ke gua singa, artinya jiwanya akan terancam menjadi mati. Tetapi yang kita lihat yang luar biasa, iman percaya Daniel tidak runtuh kepada, tidak rontok oleh karena tantangan, bahkan dia semakin berdoa sungguh-sungguh, berdoa dengan khusyuk, sebagaimana kita baca di ayat 11. Ia Daniel, dob ibogei pasal paraturan na dob tinotapkon ai, laho ma ia hu rumahni, adong do bani kamar pardatas ai i rumahni. Jendelani buha dompak Jerusalem, martonggo ma ia ijai tolu hali sadari, laho martonggo ampa mangkatahon tarima kasih bani Naibata. Luar biasa, Bapak Ibu Saudara. Semakin datang tantangan, dia semakin dekat kepada Tuhan. Semakin datang badai, dia semakin setia kepada Tuhan. Dan tentu ini yang perlu kita akan juga dalam kehidupan ini. Begitu banyak tantangan sekarang ini, Bapak Ibu, karena pandemi atau yang lain, PHK, atau bagaimana sulitnya mencari pekerjaan. Maunya kita di sini semakin erat, semakin setia kepada Tuhan, semakin golgol martonggo hubani Naibata. Songon Daniel ijon. Tantangan bukan semakin melemahkan iman percayanya, tapi tantangan semakin membuat dia setia, sungguh-sungguh di dalam Tuhan. Jadi Bapak Ibu Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, melalui kebenaran firman ini, ini menjadi perenungan yang mendalam kepada kita melalui kesaksian kehidupan Daniel, melalui kesaksian iman percaya Daniel yang sangat luar biasa, bahwa dia adalah tipikal orang yang sungguh-sungguh percaya, sungguh-sungguh setia di dalam Tuhan. Walaupun banyak tantangan, walaupun banyak godaan, walaupun imannya menjadi, hidupnya menjadi taruhannya, Daniel, Bapak Ibu Saudara, semakin setia, dan kita bisa melihat bagaimana Tuhan campur tangan di dalam kehidupan Daniel, bagaimana Tuhan memberkati Daniel sehingga Daniel bisa menjadi perdana menteri yang sangat luar biasa, sehingga Daniel nanti kalau kita membaca, meneruskan Alkitab ini, pembacaan firman Tuhan ini, Bapak Ibu Saudara, Daniel dimasukkan ke gua singa. Ada konsekuensi. Tetapi Tuhan kita, Tuhan yang penuh kuasa, menyelamatkan Daniel dengan cara Tuhan. Jadi yakin dan percaya, Bapak Ibu Saudara, di saat kita sungguh-sungguh percaya, setia kepada Tuhan, tidak kendor Iman percaya kita tidak kendor pada saat ini, penyerahan diri kita tidak akan kendor kepada Tuhan walaupun begitu tantangan dan mungkin konsekuensinya kita mungkin dicopot, pekerjaan kita dicopot, bahkan kita diabaikan, disingkirkan oleh orang lain, yakin dan percaya. Kuasa Tuhan, kasih Tuhan lebih besar dari semuanya. Itu telah diperlihatkan, dipertontonkan melalui kesaksian kebenaran firman Tuhan, melalui kitab Daniel ini. Jadi, Bapak, Ibu, Saudara, sekali lagi kebenaran firman Tuhan mengingatkan kita untuk menjadi orang Kristen yang benar-benar, yang sungguh-sungguh setia, bersandar, berserah kepada Tuhan, dan melalui kehidupan kita yang sedang mengalami tantangan, mengalami pergumulan, mengalami, boleh dikatakan, kesulitan yang hebat saat ini, jangan kita semakin jauh kepada Tuhan seperti Daniel, bahkan semakin erat, setia, semakin berdoa kepada Tuhan. Ondoskon hita haganupan hubani Tuhan, serahkon hita haganupan hubani Tuhan, porsaya ma hita, age pe aha na masa tene, porsaya hita, ganjang do tangan ni Tuhan na laho mangurupi, ganjang do tangan ni Tuhan na laho manramotkon, ganjang do tangan ni Tuhan na laho mamparmudu-mudu hita bani pardalanan ni goluh on. Halani Tuhan do simada kuasa bani dunia on age bani goluhta. Tuhan ma memberkati, Tuhan ma mangkasomani, mari setia bersama Tuhan. Amen, martonggo ma hita. Tarima kasih diatei tupa ma Bamu Tuhan isombahkon hanami. Diatei tupa homa ihatahon hanami bani kebenaran firman yang telah mengingatkan kami untuk kami mencek diri kami, mencek iman percaya kami. Sonaha do hanami marhaporsayaon, martenger ni uhur. Domma tongon Tuhan, ipadas Ham hataMu marhiteihon kesaksian kehidupan Daniel. Bahasa Daniel ai ma halak na toguh, halak na setia, halak na lambin orot hubani Tuhan, bani haganup na masa bani goluhni adalah Daniel yang tidak pernah kendor age pe bahat na masa. Ase on ma homa isuankon Ham ibagas uhur nami. Hanami on lang halak na porsaya na suam-suam kuku. Hanami on lang halak na porsaya na tongkin-tongkin urah terombang-ambing oleh gelombang kehidupan on. Tapi baen Ham homa hanami halak na porsaya songon Daniel, na orot, toguh, setia hubani Tuhan bani haganupan na masa. Ase lambin martonggo, ase lambin ipaorot hanami ma diri nami, ipadohor hanami ma hu Bamu tongon Tuhan. Tarima kasih Bapa, pasu-pasu Ham hanami haganupan kuriaMu na adong ai ma i Resort Bekasi on. KuriaMu na i Karawang, kuriaMu na i Cikarang, kuriaMu na i Tambun, kuriaMu na i Pamatang Resort Bekasi. Tuhan, ididah Ham do hanami haganup lang adong na lingot. Ibotoh Ham do homa sonaha hanami, sonaha partonduyon nami. Ase pasu-pasu Ham haganup hanami kuriaMu, bere Ham gogoh, bere Ham hubannami on semangat memuji Tuhan, semangat semakin setia kepada Tuhan sungguh-sungguh. Holong ma ateMu, pargogohi Ham, hasomani Ham hanami, hu Bamu hanami marondos. Bagas Kristus Jesus AnakMu in, martonggo marondos ma hanami. Tuhan ma tongtong na gabe hasoman nami. Diatei tupa ma Bamu Bapa. Amen. Mandoding muse hita Haleluya nomor 442, ayat 1 das hubani 2, bai pardalanan ni goluhku. Sada hita uhurta, martonggo ma hita. Tarima kasih sombah nami Bamu Tuhan, na dob mangiring-iring, janah mangkasomani hanami bani goluh nami das bani panorang on. Tarima kasih Tuhan, boi ope hanami malaksanahon ibadah nami bani panorang on, marhitei partonggoan nami, ase pe ibagas na online atap live streaming ope, mangkorhon na masa nuan, ai ma marak ni coronavirus na masa i tanoh nami on. Tuhan, domma itangar hanami hataMu na pansing in, na ipadaskon juak-juakMu, ai ma bapa pandita nami. Buka Ham ma paruhuran nami ganup marsada-sada, ase hataMu na pansing in boi jadi bohal nami mandalankon goluh nami bani ganup ari. Bapa di surga, martonggo hanami bani haganupan sipartugas na martugas bodari on, mulai siparambilan, sipakar agenda, siboan doding, tim singer, na manjaha parmahan ronsi siboan tonggo sapaat. Ase Ham ma tongtong Tuhan na mamasu haganupan, bere Ham tarlobih hasehaton, ase boi tongtong hanami laho padaskon hataMu na pansing in. Bapa i surga, martonggo hanami bani haganupan jemaatMu na adong i Resort Bekasi on, ai ma na sedang melaksanakan kegiatan belajar mengajar, na marhorja, kegiatan beribadah na sedang ilaksanahon secara online ope Tuhan. Ase Ham ma tongtong hadir bani haganupan aktivitas nami, janah bani ekonomi jemaat secara khusus Tuhan, jemaat na hona imbas bani kondisi na masa on nuan. Bere Ham ma dalan bani haganupan hanami Tuhan, ase boi hanami kaluar humbani na masa on, ai ma na laho mandalankon goluh nami siganup ari. Ase boi hanami tongtong Tuhan mardalan, marhorja, maribadah ibagas na dear. Martonggo hanami Tuhan bani jemaatMu na ibagasan parnaboritan, atap pe na masa pemulihan, na lang boi isobut hanami marsada-sada Tuhan. Pasu-pasu Ham ma haganupan tambar Tuhan, pasu-pasu Ham ma haganup na manrawat, siparrawat. KuasaMu ma Tuhan, na markuasa bani haganupan ai, ase haganupan na ibagas parnaboritan boi dapotan hasehaton na humbaMu, ase bani panorang na dohor Tuhan, boi hanami riap marmalas ni uhur, boi hanami riap mamuji pasangapkon goranMu. Martonggo do hanami Tuhan bani haganupan horja na sihol sihorjahon nami, na adong i tingkat jemaat ronsi na adong di tingkat resort. Pasu-pasu Ham haganup panitia Tuhan, na adong i tingkat jemaat, sonai homa na adong i tingkat resort, ase haganupan horja boi mardalan ibagas na dear, na hombar bani harosuh ni uhurMu. Tarlobih ma hanami nuan Tuhan, ai ma panitia horja sataun 2020. Uripi Ham hanami Tuhan, ase haganupan horja rencana kegiatan nami, ai ma perayaan Natal bani haganupan seksi, rencana Pesparawi na iadongkon se-Kabupaten Karawang Tuhan, ase boi haganupan ai mardalan ibagas na dear. Bapa i surga, bani dosa palanggaron nami in, roh hanami hu Bamu Tuhan, gok dosa na dob tarbaen hanami, marhitei parsahap age parlaho nami, holong ma ateMu Tuhan, sasap Ham ma dosa palanggaron nami in, ase tongtong hanami talup jadi ianan ni pasu-pasuMu. On ma tonggo pangindoan jala elek-elek nami hu Bamu Tuhan. Jalo Ham ma tonggo pakon elek-elek nami on, na iondoskon hanami marhitei Anak ni holonganMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 383, ayat 1 das hubani 3, marhitei diatei tupa. Sanggah mandoding on, patumpu hita ma galanganta. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, parholong atei anjaha paridop ni uhur banggal. Puji-pujian ampa tarima kasih ma sombahkononnami Bamu, halani domma ondos hataMu bannami. Sai pargogohi Ham hanami mandalankon in bani goluhnami siganup ari. Sai pasu-pasu Ham ma haganupan juak-juakMu, na gabe parhiteianMu padaskon hataMu hubannami haganupan jolma. Jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonnami, laho manumpaki horja i kuriaMu, ase lambin rarat hataMu in. Paingat Ham ma homa hanami pasal tanggung jawabnami i tongah-tongah ni kuriaMu, sonai homa keluarga pakon masarakat pe. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na iajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Amen, amen, amen. Salom ma banta haganupan kuria ni Tuhan sa-Resort Bekasi. Tuhan ma mamasu-masu hita. Horas, horas, horas. Dengan apa kan kubalas segala kebaikan-Mu? Segenap hatiku menyembah-Mu, Yesus. Ku bersyukur.